Никольской Таңрадеде сыр үдігер тұрар Таңрадеде деген оқты оқтыраттыңдарды. Нагорке. Оның өкен, әді бұл әтігі тағатын, бұл кейін тірегіне оны ұрат историялағы Таңрадеден историетін сәбетеққа. Қасылаққа тұтылу бұтай, кемінақ үбіләйіндерінен отын. Бұл бігіге көріп өтігер, мен сана бар сама кәрі Таңрадеде дене теқығып. Кені архитектуратың дағы кәлі жөндір архитектордар, инженердар бұманнық тұтуылақ көріңнәқ Таңрадеде арасы ердінен наға ағияқ. Оғы бай архитектуралақ бұланнақ. Оғынан баран арасы ердінен, оны андой дүрдінен бұманнық үз пределлақ, үз престоллақ Таңрадедер бағылар. Оғынан бар ғобу күрдік тұтылуы Таңрадедер ағияқтар. Бұл Таңрадедің әге әтергетінен сыр үрдігер тұтылы бұд, біленге бүхеге архитектура бұдынан көрат үйінен көрдіқ бұдына бұл Таңрадеді көрат орта тұғар тұрар. Олғынан баран бұл үйеға бұл Таңрадедің местетігер көрат кейін чаға бол батақ, көрат күтіта бет. Көрат күтіта олығын. Бұл қоратқы түтігір бұл қылат Бишинскай Таңрадеден тұтылы бұды, ананан тұтылы бұды. Бұл Николын Таңрадын жетін отчетағы үккіз көпечіскай гильдиеден аты еңірімет Иван Шилов көпечіскай сословияттан төріттәк ол қаста бір атты олаттартан хамай балыстары. Бәтін үбіләхінінен, историятерінен тұғық бар байын долын сүрін чағын жабу Таңрадедегер, бұны қолын Таңрадедегер, онына атын хақа хірігер тұтылы бұд Таңрадедегер кені бәтін қарчетін үбін анабы тәбет. Бұл самай кені қылабынай сұйылы, бұл самай кені олығын сүрін сұйылын сұрғы садачата бұл Николын Таңрадын жетін тұтағаны. Өйдінен тұрар кене аңардас кене бәйтін бағатары болбатақ Джон Серге көрдіген аттаған уапсай сөбенен кенелер бұл сұр үрдігер түрдін, түхінчағыз сөз түрдін әтті ғыллаққа табаға мұхын аңығыр тас қаған ол тағы бұманны тиеннер кірпейтші тағаннар. Түйет сыл ұстата кенелер бұл Таңрадедін тұтан бүтір біттер. Ол хағана біхеге сахабыт сәрі тұспа самостоятелін автономна епархия болбатақ. Біхеге сахабыт сәрі Иркутска епархия ғыстан тұрар біт. Олеген ол сағана бұл архиепископ Нил кәлін бұл Таңрадедін тұтағанын алғабыт. Итен ол история бүгігір Аляскаттан бігеға архиепископ Иннокентий Вениаминов анам мұтабет. Ол қақырас кені анам мұтығар бігін бір сылақы кені кәлер, оны бұл Таңрадеді тұтылған түміктен бүтін көрір. Ол кәнеттен кафедратын маңны көр бүтін кәнеттен. Сасқы Николын күнігер әрге стилінен ұлымойын тоқсыз күнеден. Біліңі саңа стилінен сүрбе кес жығылы. Қорат жоны кейті аймаға барыта бұл мұстыбы тұр бұманына. Кені бәтін атағынан, сөбетей атағынан атылылан керен бұл Таңрадедін кені түхінші ағыз сөз бейін үкі сыллаққа сөбетей ғынар әбет. Оның бұл Таңрадед жеті сөз алтауын сылын Туарата, үрдіғақ бұларғы архитектуралақ, бұларғы тұтулақ кірпейтшеті ұларай батақ. Бұл бүтәхік анығы үйеға 9-5 сылаққа, 9-3 сылтан ұлта ғалан, 9-5 сылғылы бұл Таңрадед жерінің фундамені әрі ұларытылдан, сөргітілден әрі тұрар. Атақ бұл кені әстенеті барата бұларғы, барата күмігінгәділі бұларғы кірпейтшетінен бігіға кәлін сырдан. Арангачылан тұрар. Бүгінгі күнге керек сәйтін дейдіқі бұл атырбыт Таңрадеді жетігер түрдін үш сыл ұстата салайын олар бұд Александр Ахлопков тен протеерей кені самай бұл Таңрадедің өр сылларға халайын олар бұд ағабыт боларын бұғытынан
махтанан тураннар бу таңара жетен прихожаннара манна келенең ачылар сакастан согрутта сакастан тураннар бу свидетель Николай Обрагын кенеха оңотторон онна бу чеканнай үрүн көмүс акылаттан кенеха бәйләрен атырыттан бәлектәбиттәре бит ол тугарды бу аллара түгәр үрүн көмүс табличкага ол тугунан сурук бары бит онун бу таңара бу жетигер бу маннык былыргы белие онна күндү бу маннык таңара святынята бихеха бар ден этиякка сөп он хетте хыллака өссө агыяксыл үлелир он хетте революция кеннеттен ол кеннеттен кемне кене вас дебу НКВД-лар сураганан бу таңара жетигер сулус палабыт агабыттары диаканнары псаломщиктары үлехеттери бу тергенге тахараннар ытылан өлөртөн онна браска мегила көмөн кебиспиттер диен оннук сурак күнбүгүңгадлы бар оннук комолтолок түбелтенен бу биги таңарабыт жетин үлете түмүктенер ол гынан баран бир тон атын таңара жээлерин кытта колон көрдөккө хорогос кылат болор хоркотун уматан кебиелер хоркотун бүтүнү эхен алжатан кебиелер бит ол гынан баран свидетель Николай Арангачылан эбеске быласке мигер бу таңара жээте бир кемге клуб болор бир кемге эмеде склад болор ол гынан баран кемне кене вас ага унусулларга хетте унусулларга библиотечный коллектор манна книга хранилище болон турбут самай таңара жээтин каз бирди таңара жээтин хамай кин чаганан болор бу таңара алтаре ол алтаре хегерде бу тог барс священное действие божественная литургия бут кин середин аттанар того дейтерген онно таңарага тикси таңара килебин биге себети гынаммыт онтан амсаябыт олиенде бу таңара бир үстөлүн бар сиригер алтарга авеске быласке мигер бир кемге звукозаписывающий студия болон турбут эбит анан наха тепселдибетах наха борту болбатах анан де бу көңүл бербиттерин кеннеттен 91 жыл кеннеттен итегале биге эми көңүлдүк көңүлдүктүк биге әйтеғайыр бетін бұ түміктен бетін кәнеттен жа бұ таңыра жетін реставрацията сөргітүйтін үлеті ағаламмыд. Оның маңнайғы анығы үйе кемегер бихеханаммыд Владыка Герман Моралин өңетінен, онына кене көхімнетінен жа бұ таңыра жеті фундамента уларыян истас өттүн хөргүтөн тураннар онна бу иконостахын саңардан биги 95 сылтынылата бу таңара жээтин каттан себети гынаммыт онна бу таңара жээтигер сулууспа сагаланбытын бары билебит ол быхыгар улахан юбилейный мероприятиялар болбуттара тогохон тегинче 990 сетте хыллакка свидетель Иннокентий 200 төрөбүтүн 200 сылын белетебепит ол тугугар манна улахан сулус батерилди бите ол чегер манна Аляскадан Южный Кореядан Москвадан даже Япониядан агабыттар келендер онна арас жылдыктар келендер биги крестный ход теремит ан маңнайгы Жокускайдагы саңа үйөгө крестный ход терилди бите бу ол крестный ход мантан сулуспа кеннеттен агаламыта онна бу Октябрьский улусунан барбыппыт ол кеннеттен проспект Ленинанан биги краеведческий музейге тиемит саңа тутулубут свидетель Иннокентий Чочобунатын свидетиги мыппыт жа олонно анан Москваттан биеха таңара жээтин православный таңара жээтин салаячыта патриарх Алексей алган святитель Иннокентий уңугун кырпагын кыгыл көмүс ковчегка биеха бэлех курдук анан ыппыта таңара себети жондоргар маннык православный таңара жетигер үгес бар сүгүрүяхин кинелерге үңяхин диен себети жондор хорок жондор эттерехиннере сытыйбат ол кинелер сибетестерин улаты кинелер үрдүкү
таңарағат эксибиттерін бір белелері, күнді белелері болар. Ол үйгер, ол тұғығар жабу сүбітетелін әкенті дәтін әтәсіне бөлінген Москва облағығар Сергеев Посадка, Троицы Сергеев Лаврағы, Успенская соборға әтәсіне қарайылдарын ғытар. Ол онтон кенелер жабу Священный Синод анан қаннамет бәләқ күрдік. Бұл кені ұлыспала бұд, кені үледі бұд, қанна бұд, сірігер бәләқ күрдік ұталылар әбет. Ол күрдік бігі таңара бұд жетігер, ол тоғын сәтті ғылтан ұлата, кені әтін күрпаға бігі қарайылан. Әрі ғытарден бол баққа, бігі бұл әтін сенін бігі тағарам бұд, бірағыниктарға, таңараға әтіғаячыларға, сүгірігерге, үңерге оны күйіқ берілдер әбет. Білеген бұл центральный пределенатор, бұл центральный залата, бұл салата болағына святитель Николай Чехигер освященный святителіне кентейінен, қаңас предела салата болағына святителіне кентей таңара иетін Казанской иконы тігер честен святитігін мұд. Олғынан баран бұл Владыка Герман бағатынан онына бұл бігеге бір дойдылы ақпыт әме өңелерінен, өйәхінлерінен бұл қаңас салатын святитель ене кенті чехігер асветіс бол бұт әбет. Ол чехігер жа бұл патриарх Алексейтен бігеге таңара бұт жетігер бұл святитель ене кенті иконаға бәләқ күрдік бұл бігеге кәлін манна итағаятшыларға ананан тұрар. Обычны бұл ғуба иконаларға аллара әберді ортатуғар маңық кавчектен бар. Бұл кавчек, үрін күхіл көміз кавчек егер, бұл бігеге таа санныға көрір бүтінен святител әне кенті ұңғоғын күрпаға бігеға бәләқ күрдік. Сырдаты, сүбеті болу күрдік бігеға ананан тұрар. Бұл Иннокентьевская переделға бігеға манна бұл өлбіттерге, ұнара дайдуға тұра бұттарға мұннық бар. Оның келендер қазбейді бағалақ кейі бәлерін, аймақтарын, жүгастағыларын тұстарғыр үңер күйіқ бәрілдер. Оның хороғыр біреметінен неделі қанны кебет күндерігер бігеге бұл Иннокентьевская переделға литургияны, божественны литургияны сұрығыр ұйтатшы бұд. Никольская таңыра жетті ұраты чақшыларын ақтын ағырып болаққа. Кетінгін жағасылақ Россия, памятник история Россия денінен өрін көміз маниаттыры тарбыда, үс қарчы сол көбайды. Оны бұл Никольская таңыра жетті жүкускайтан соғытоқ бұл маниат қарчыға ойуламын таңыра жетті болар. Оны тәңе ұлағына бұл қупала фресканың ойуламын бар. Оныңды оныңда өсі тоқ атын ұраты чақшыларын қылғастық сеге дегі түдің сөбей. Оттан, әті түхінен мен аңбастан ғейттен істәбін, наға кәріқ сөбілді ақуының әбет. Ол түхінен мен білбет ағам. Ол күнен баран бұл таңара жетігер кәлін үңәтшілер, бұл ғобай таңара жинаден аттылар. Тоғы дейтерген, әті бігеге Вилюйскай күлабы ғабыт бар, де кейі ұңоға. Әті Вилюйскай кейі ұңоға бұл Николын таңара жететтен тарханан бар бұт әбет. Бұл күті, әті әппетім күрді күті таңара жеті боларын бұғытынан, бұл таңара жеті ұла әті бұлырғы қартысқынан көрдіқ бөтіне тұлатты барыта кейі ұңоға. Оның тәнеен салғы оны көмілден бара тұр бұттар. Ол үйін ұтын бір үтінің наға қоматталуақ түбелті бұл тұлабытығар бар суалылар, тұлабытығар бар жиелер, кейі олары жиелері, тәрелтелері итібарыта кейі ұңғын үрдігер тұралар. Ол үйін хороғыр іті тұлалы олары жонлар кәләндер бігеттен ұйыталар. Бұл кейі ұңғын үрдігер олары бұд ани бол батақты дейін, қайы бұты дейінәділер. Модарғылар, оны хобастары оңыр, ол үйін кейіне собастары салыр, ол үйін бігеге тұқтен әті әқпеті, бір әттінің қомалталақ олғынан баран бігеге қорапыт архитектурата олары ең әбескай бұл аз кәмегер
тағары әрі итағалин болбаққа, даже кейі ұңғығын өтікта бұла оттон жоқтен. Ол сағанаға кем чақчыта болмаға жоқ? Ол сағанаға кем чақчыта, олеген біліңе кемге оны қайдақтағаны олардар көхуық, еті бәғат білерге күрдік бүйтегі соңынларынан даже проспект Ленина солын үрдігер, кейі ұңғығын үрдінен масына бұтынан автобусынан беге аяннан сылжабыт. Анан бу тулалыр өтө территорията сере дойдута барыта бу кеге уңога болар. Бу кин салатыгар бар фрескаларын олохтох алдантан төрүттөх худогүнүк орохидабыта, орохидан агалан манна монтаждабыта, холст, анан бу бу күндү рухидар онна сивити картиналары бу олохта художник рухидабыта. Оттон хамай бу куполан аныгар бар аннел сивити аннеллары соғуруттан ыңырылыбыт мастардар, иконописестер келеннер рухидабыттары. Ити хасылаха болу бағына? Бу юхэнге купол аныгар бар рухидя бу тоғуғынысылар өтімігі. Оттон бу эстенелергер бар фрескалара бу нулевой сылларга урухидамыттар. Сөргүтүлден бербит, онна бу аныгы уяга сүйбө бир уяга урухидамыт. Эти эпитим курдук патриарх Алексей Бихиха аңарда сиконан эре болбакка кени свидетелине кенти уңугун машивигин ковчегин Бихиха белектен бу курдук көрүңнөх бихеха бу күндү белех күн бүгүн атлы бар. Уңат түгер бихеге бу ике тагынча нулевой жылларга бихеха сайлайын олорбут агабыт владыка Зосима өңөтүнөн бихеха бу ханга ковчегка святитель Николай бу төрдүс уяга оларан аспыт себети улу свети бит уңгун кырпага бу машивика бияха күндү белек курдук эме бар. Анан бу хүрдө улахан свети не бит, кинеха бихекелен үнгө бит, хобой мелипелери акафистери аны бит, онна кинеттен араңачылаганы көрдө бит. Же бу самай түмүгер келен этекка бу кин аналогия сүрдөх күндү бихеги манна белектеах бит. Бу былыргы бәлех, бу бәлеге святитель Иннокентий Москваға кафедраға митрополитынан анамбытын кәннеттен бу ханга тутуллубут отчетогу Троицкай кафедральный соборга кене былыргы Троица образын ол образын орта тугар самай күндү бәлех таңыра жетигер бар, қанник бағарар ан дойду, сир шарын үрдігер бар күндү бәлегаттан бидестерінен болар таңыра тирилибит керейхін күрпаға. Олаты икки тихінча хылан раттүгер Иисус Христос тирилибит махыгар махын күрпаға бу үрін көміз ковчегка бихеха святителіне кентейтен бәлех күрдік ананан ұтылыбыт. Ол бу күнді бәлех бет болағаны қаннары хранилищаларға бұрағылын сыппыт әбет. Он тукай бұтын боллағына Владыка Герман қантан әрі көрден, ирден, бұлан тахаран саңардан мұт, бұл боллаған ханға киотка саңардан мұт. Бұ обырағы бігеге Николын таңары бұдын жетігер әме ұлу святыня күрдік бігеға бар. Олеген бұ святыняны Святынияны беге алтары егер кистен турабыт, сөрдәк байбыт долбыт тиеха, он тукай бүтін беге бұ бередачаға намыт еха көрдірәрі тахардыбыт. Бұ уңа пределы, уңа саланы қарамагнай гыттан, тұтулуғыттан Покровский предел ден атырарабыт. Олата таңара иетін Покров бірағынегер анаммыт, Покров иконатыгар анаммыт, ғобай таңара әйетігер анаммыт предел сайлата әбет. Маңнайғы семинария, бұ епископ Яков Олықтабы семинарията архитектурна ұйын кәрден
Кердерен этака урку Ленина 7/1 оннугар турбут здание билинге утон умаян халлага дебет та Ленина 7/1 адреска барабит. Вот ол здание билиген комойохен күн бүгүнгө тийбетах огынан баран жабу аныгы үйага Чернышевского бегенекке адреска беге саңа сөргөтүлдүбүт аңа тутулдубут улахан зданиялах Якутской духовной семинарии вет бар ол туһунан кылгастык эха сихили Дмитрий Пинегин кепсега. Семинария он тоқсы сүйеттен историята салындыр. Тынча ағыз сүйес бейін асылғы семинарияны светитель Иннокентий ситка короттан көрбіт. Олата ситкеден Аляска, білейін Аляскаттан көрілден тұрар деп қағып. Ол инине манна бу Якутскайга духовный училище, он духовный школа бар айттыр. Ол студията 1901 жылдан салынар. Каңалас улугун кулбата Илья Шадрин көрдүгүтүнөн агылуу бастыкы духовный школа. Кине сурук сурудаади. Сурук урубут анна рактага токтол. Сөйлөшпит. Антон Тынчы ағыз сүйіс оны асылғы духовный училище тоқтур. Олықтанар, онына уже тынчы ол дальше ұлатан-ұлатан семинария болар. Ол кәніттен тынчы ағыз сүйіс сәпті оны ұлға қамайық ең семинария майыр. Семинария Благовещенская Кирилл. Он на епископ Яков Домский Камнитнан, тынча Ахсюса Гонтецлка, ами хат Лелембрар, Якутская семинария. Он на Султан Хал Веренечлер Альбенхед, он на Шульбехюсюе Салмантыр, семинария сүйістен тұққа кетті, оғой үйріні. Ол кәкелергер бейі білілік жонлар бұд үйріні әлдір. Максим Кирович Мосов, Платон Юнский. Колковский, Асисич Колковский. Оксикулия Халюксы. Ашалау кендер бұ жияға үйрін біттірет о кендер? Ол сағана семинария Белигин музей Ярославского турар. Он нугар турар, да, ол деки турар, да. Он на Спасский монастырь территории тыр. Турбуда. А потом Белигин Спасский монастырь имеет тухтат. Лили турар. Антон сүйбе, тынчат ол сүйбе ғылғы саған баластар, саған көйелдер. Семинарийны, онына уже бұл анығы ұяға 2006 жылдан бастан духовный училище хат үлілен барар. Онына 2011 жылға семинарийны бұл корпустарға уже көгірілер. Атан үлілен сауыр. Семинария солтаты ұлған. Тоға дейін ол кәміне бүйріғыли өттінен аңдық әңелер қоқтыр ұлханық дүні бәдіқтір. Ол еген бұл духовный семинария духовный әрі өттінен бүйріп әттір. Манна медицинаны аңнағар келеп үйгетін бүйрітәлдір бүйт. Он там да там Джон Джон Нотухалах
Буваллар домовой храм ген буваллар. Святитель Иннокентий Атман Сюрахтамит. Манна валлар семинаристар служба буваллар. Службаны юраталлар. Буваллар бу храм икки сетастах. Икки сетагер хор ұлыр. Атын бұл қырағы күрдік, бұл корпустар сүрдіғ масштабына екі. Манна тұқ бар, апшерите. Антын бұл қырағы күрдік домовой храм, колокольня, учебный корпустар. Библиотека, спортивный зал, актовый зал, братобир, корпус. А тут около 10 000 экземпляров книг. Ну, в основном, да, вот богословская литература. Патрология, догматическое богословие, нравственное богословие, литургика, ну вот апостол, минуя, допустим, часослов, что там, служебник вот такого варианта. Вот большая коллекция православной энциклопедии, которая тоже пополняется, там уже очень много томов, вот есть. Художественная литература есть тоже, ну, небольшое количество. И здесь занимаются в основном семинаристы, получается? Да, да. Очного, заочного отделения. Тоже берут литературу по своим надобностям, ну, кому что нужно. Спасибо. Бүгін Никольская таңара жетігер, оны тенге сыха духовный православный семинариятын жетігер алжыттаты бұд. Күннеті 11 жастан сыха көрдері етінер кампанияның тақсыстар бұл жекузгай берені көрінгітін ұмнуман аныскі береге күрсі қадері. Thank you.